Hey, Daddy. Hayi vile njani? You're right wena. Ndio right nami. Uleli njani? Kabalisela utatakhe uleli njani notata? You really calm down. Leli command baby girl. Oh baby girl got that. You but tata wena. I said, otherwise you're gonna shout me. I'm not gonna shout you in don't turn. Kitata wena wena. Ubusy uyathetha kodwa ucimele. And I just nalonto ithethayo. Dim guys umsiyana. Uyivile nakusekam kwam uyivile. Uyivile kalubulise fence zamuke. Ngiyaphosisa. Temphosisa banothethelele uyivile. Ay. Ayithathi yaputu uthenebekade baniyo. Uba. Hey mntana ndini uyathanda wena ukuthetha into ezingekhoyo ngami wena. Uyathanda into ezingekhoyo. Tata. Ngale if mnandi tataji wena kutataji. Uvile sibakrwada aningotata ndini ku sibakrwada. If mnandi kwata nawo kutata. Hayi. If mnandi kumtadu hayi nawo kutatu hayi. If mnandi kumtadu nawo kutatu.